Íslandi, þetta var töfrandi atrið. Þú ert æðislegur, takk. Ég fannst atrið mitt ganga mjög vel og það var alveg eins og ég æfði það heima. Ég bjóst ekki við því að komast áfram af því að það var svo mörg önnur flott atrið. Það atrið sem var efst í símakosningunni er... Jón Arnór! Ég vissi að ég var komin í úrslitið þáttinn, þá leið ég mér mjög vel. Til hamingjum, þú ert komin áfram. Já, takk. Þetta hófst nú allt með því að ég voru með skemmtiatrið í grillveslu, sem að ég ætlaði sjálfur að töfra og hann tók yfir og fekk að prófa. Hefur ekki stoppað síðan. Hvað ertu búin að vera lengi að töfra? Síðan í sumar. Þetta atrið verið miklu starra og flottar aldur en seinast. Í pokanum er ég með 47 miða, einn miða fyrir hverja sólóplötu sem að Bubbu gefi út. Bubbu, þið dræðið miða fyrir mig. Nafni þú færð rest. Bubbu, hvað dróstu? 06, 06, 06. Sem geta búið til allt sem ég segja.